teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dimanapun anda berada. Teman-teman, kali ini kita ada sebuah pesanan paket knalpot RX King tujuan Nat Nanggora Aceh Darussalam ya teman-teman. Ini dia knalpotnya, kita beli knalpot baru ya. Knalpot baru ya. Ini tender jelas ya teman-teman, bukan main-main ya. Ini lengkap isi 7 PCS ya. Ini ada tabungnya sudah kita keluarin, dan ini ada saringannya, leheran yang asli ya teman-teman. Kita belinya yang asli ya teman-teman. Beli KW tinggal menambah sedikit lagi ya, tinggal menambah sedikit lagi dapat yang asli ini ya, GYP. Dan ini murnya, ini packing tengahnya, dan ini ringnya. Yes. Oke teman-teman, untuk itu jangan lupa di subscribe ya, Daulailah Spian channel ini, ikuti terus dan like share ya teman-teman. Nah, ini dia teman-teman, sudah kita tinggal kita belah ya knalpotnya RX King tujuan Aceh Nanggora Aceh Darussalam ya.
Mas kar mo mulai elam mamai. Hah? Kar mo. Kaya? Kadang ka mo. Parang Marcos iba. Isa lang mo na. Hah? Isa lang mo. Mapain video dong. Masih mana yan? Ha? Masih mana yan? Oh, masih mau dibahas. Ito yung tutup. Yuk, kok kenapa tidak ada? Opa, opa, kesana lagi. Ngapain nasunya doon? Apa itu?
karetanya bang. Hah? Lupa. Jadi dongan-dongan ini ya, sih. Mun galay. Kertang deh yang kalian dah abang. Aja kantang. Nah, lu pada ini dari sana bang. Kalian boleh. Gas doon din. Wow. Oh, bayarin itu lang cara kerja. Kaya ang pepe na eh. Ang pepe, happy na siya rin. Tips lang kaduk sudah. Ini tips sih. Oh, no. Oke teman-teman, sampai di sini ya proses pembobokan knalpot RX King. Ini akan meluncur hari ini insya Allah ya ke Nanggore Aceh Darussalam ya, atas nama Bang Alip. Ya, kita bobok suara garing ngorok sudah selesai kita packing ya, tinggal meluncur hari ini. Oke teman-teman, ikutin terus videonya Daulela Spion Channel, jangan lupa subscribe ya, share dan like ya teman-teman. Semoga bermanfaat dan memuaskan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.